Lah, ya, kami cek. Ya. Halo. Duluan. Kak, kak, kak. Jatuah, turun. Turun. Jatuah. Jadi kan 50 habis tu tadi. Ya. Jadi kamari 30, oh, kamari 50 tadi lu. Ba tu, Mak? Iyo, baru banyak nak pitih ka situ. Kok banyak pitih ka situ. Oi. Oh, itu ya balabiahnyo, Mak. Oh. Panganak lah, Mak. 20 ka sana. Dah. Iyo, Mak. Nyo pitih 35 kamari tadi, nak. Iyo. Cukuik lah. Makasih, Mak. Iyo.